Bumboclaat, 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 bumboclaat. Yes! Weh she seh? She seh sup. Dat alone she seh? With five P's. Yeah! Pew, pew, pew. So weh yuh a go do yah now? Weh mi a go do yah now? It obvious seh a mi she want. And I'm a gentleman. I give ladies what dem want. So, mi a go give it to her. Oh, yuh mean? Oh, yuh mean? How yuh a go gi her it? One leg up, hands behind a mi dome, dome turn, den mi drop it in deh. Drop it in deh. Drop it in deh. Drop it in deh. Yo, likkle more, bro. Wait, a now yuh a go? Den a must. When time she send yuh sup with five P's, dat mean seh she want it none. Seh none.